gösterdin o herife bileklerini? Ben bir gösterdim, kendisi gördü. Niye saklamadın? Senin yaptıkların sorun değil, benim saklamamam mı sorun? Asıl sorun o Tahir denen herifle fingir demen. Fingir demek mi? Bu bileğini mi tuttu seni? Ha? Bu bileğini mi tuttu? Ben şimdi aşağı gidip bir bahane uyduracağım. Sonra da dönüp bütün parmaklarını kıracağım. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi burada otur ve düşün. O herife fingir demekle bana ne kadar büyük bir ayıp ettin.